নমস্কার। নববর্ষ আমাদের সংস্কৃতি ও ঐতিহ্যের একটি গর্বিত উপলব্ধি, যেখানে আমরা পুরাতনকে সম্মান জানিয়ে নতুনকে স্বাগত জানাই। এই নতুন বছরের সূচনায় আমি প্রার্থনা করি, আপনাদের প্রত্যেকের জীবনে আসুক সুস্বাস্থ্য, মানসিক শান্তি ও সর্বাঙ্গীন সমৃদ্ধি। আমরা বিশ্বাস করি, একটি উন্নত সমাজ গঠনের অন্যতম শর্ত হল দায়িত্বশীল উদ্যোগ ও আন্তরিক সহমর্মিতা। আপনাদের শুভকামনা, সহযোগিতা এবং আস্থাই আমাদের প্রেরণা ও শক্তির উৎস। আসুন, এই নববর্ষে আমরা সবাই মিলে এক ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গঠনের প্রতিজ্ঞাবদ্ধ হই। আবারও লংতরাই পরিবারের পক্ষ থেকে সমগ্র দেশবাসীকে নববর্ষের আন্তরিক প্রীতি, শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন। নমস্কার। Haino hai uanama singsa khe rel malkhung bai pherejagwi thwikha khoroksa sikla, mung Biswajit Biswas, patimung Mela Pathor amchaio. Paithago mang kwthwino twlangjakha postmortem ni bagwi Teliamura bwkhakse sakhamnogo. Bangla bisi kwtalni bagwi hasteo bebak tong kosong lukurokno hamyano khibiwi kha kuphur khlaiwi khatong khajani bisingtwi tongthoklaio. Phiyaba yang tei khaksa phaiching hinkhe nugwi mankha Biswajit Biswas mungwi khoroksa sikla nokni kaham kwrwng khlaiwi tangsal horo rel malkhung bai khe Agartala phaising thangnani hwnwi nokni ongkhorwi phaimani koktwma. Phiyaba kwrak sal phungo sawi mankha Biswajit Biswas rel malkhung bai pherejagwi thwikha hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe srapsani bisingono Biswajit Biswasni nokni bororokni bisingo achomsa nokha kosomsawi watwi nobar kotor phaimani swk wnglaikha a nokni bororokni bising. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, o sikla nok nukhungni bororok bai mungsa wala suklai wnglaimani kwrwi hwnwi. ছোট ভাই কৃষ্ণপুর নতুন বাজার। নাম কি? বিশ্বজিৎ বিশ্বাস। এই কেমনে কি দিয়েছে? এমনি কালকে রাত্রে 10টা 11টার দিকে কইছে, কই জানি যাইবো কইরা কইছে, রেলে আগরতলা যাইবো নাকি জানি। তো তাহলে ওই ব্যাগ ট্যাগ লিয়ে আইছে, ওরা রাত্রে স্টেশনে যাইবো। তারপর? তারপর তো আমি সকালবেলা খবর পাইলাম, এই দুর্ঘটনা হইতে তোর ভাই নাকি তার একজন আমার কইছে, তারপরে আমি আইলাম, আইয়া দেখি, তো আমার ভাই দিয়ে। বাড়িতে কোনো ঝামেলা ছিল? এমনিতে কোনো ঝামেলা না। কি করে এমনি? এমনি গৃহস্থী কাজের সাথে আমরা দূরত্ব বেশি। কি মনে হয়, কি কারণে এই ঘটনা হয়েছে? তা কইতাম কিন্তু দিও না, আমি তো মাথায় কাজ করতে হয় না, কি দিক থেকে হইতে পারে। বয়স কত হইব? 25। বিবাহিত নাকি তো? না, না। বাড়ি আর কোন জায়গা? কৃষ্ণপুর নতুন বাজার। Abo hai patimungno nukha hwnkhe amchaini lukurok police rokno rohorkha koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangsugwi tong police. Paithago mangkwthwino postmortem khlainani bagwi Teliamura bwkhakse sakhamnogo twlangjakha. Paithago mangkwthwino postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwkha sakhamnokni saknwnirok. Abo hai patimungno nugwi amchai gwnangwi nukjakha uanamung tei kwbangmung. Teliamurani simi Hironmoyni kokthum, Chini Khorang.